Perkenalkan, nama saya Mevitara Indang Gandung dengan NIM 2121031. Pada hari ini saya akan memenuhi pemenuhan dari evaluasi akhir semester dari mata kuliah Sistem Basis Data. Di sini saya akan membuat database dari perpustakaan. Kita coba jalankan. Berhasil. Kemudian perpustakaan, berhasil. Kemudian kita masuk di tabel buku. Ini dalam tabel buku ada kode buku, ada nama buku, ada penerbit, ada tahun terbit, dan juga jumlah buku. Dalam kode buku digunakan varchar karena merupakan kumpulan data karakter dari variabel dari kode buku. Di sini tahun terbit kita menggunakan datetime. Datetime itu sendiri yaitu untuk pengkombinasian dari fungsi tanggal dan waktu kemudian jumlah buku digunakan integer. Di sini ada X. Mari kita coba lihat apakah ada yang salah. Oke, di sini. Mari kita coba jalankan. Ya, hasil. Kemudian kita membuat tabel anggota. Dalam tabel anggota itu ada kode anggota, nama lengkap, berikutnya ada prodi, ada alamat, dan juga status anggota. Oke, dalam kode anggota ini dimasukkan menggunakan varchar.
Kemudian di alamat kita menggunakan varchar juga. Untuk nol. Kemudian status anggota itu sama juga, menggunakan varchar. Sini kok kita mencoba untuk menjalankannya. Oke, berhasil. Kemudian kita setelah membuat tabel anggota, kita akan membuat tabel petugas. Di sini dalam tabel petugas itu ada namanya kode transaksi, ada jenis transaksi, salah. Di sini kita akan membuat tabel petugas. Dapat diisi dalam tabel petugas, yaitu kode petugas, ada nama petugas, ada jabatan, dan juga alamat. Sini kode petugas kita manual saja. Kemudian sini kemudian alamat kita coba jalankan. Oke. Setelah membuat tabel petugas, kita akan membuat tabel transaksi. Tabel transaksi yang berisi kode transaksi, jenis transaksi, kode anggota, ada kode buku, kemudian yang terakhir yaitu kode petugas. Sini kode transaksi. Di sini. Kemudian kode petugas di sini
berhasil. Setelah membuat tabel transaksi, kita membuat primary key dengan primary key dari kode buku. Kode buku. Kita membuat primary key dari kode buku, kode anggota, dan kode petugas. Nah, di sini kemudian kita membuat foreign key atau gabungan dari dua buah tabel. Sini kita akan memasukkan transaksi foreign key dari kode buku. Kemudian kita buat berangkat dari kode anggota ke kode anggota lagi. Kemudian setelah kode anggota, kode petugas. Kode petugas. Di sini ada kode petugas. Yuk, coba kita jalankan. Kita ini sini ada kode petugas. Kemudian kita akan membuat insert buku. Di sini akan termasuk kode buku, nama buku, penerbit, tahun terbit, lalu jumlah buku, dan berikut kita akan masukkan data.
Berikutnya kita menginsert buku yang termasuk dalam kode buku, nama buku, penerbit, tahun terbit, jumlah buku. Ada sistem basis data, ada pemrograman berbasis objek, ada matematika diskrit, pengantar teknologi informasi, dasar-dasar pemrograman. Kemudian di tabel di anggota itu ada Budi Handri, Jackson Mikael, Mardianti Timi, Karno Rano, Hartono Kurniawan. Di dalam petugas itu ada nama Harti, Marten, Lius, Rani, Martina, beserta dengan jabatannya dan juga alamat dari nama petugas. Kemudian ada transaksi yang termasuk dalam transaksi itu ada kode transaksi, jenis transaksi, kode anggota, kode buku, dan kode petugas. Kemudian ada buku, yaitu kode buku metodologi, ada anggotanya, ada insert anggota, yaitu kode anggota. Coba kita kemudian setelah kita menginsert semua tabel yang ada, kita mengupdate buku, membuat baru, yaitu update buku. Ini nama buku, tips desain grafis, ada update anggotanya, kemudian ada update petugasnya. Oke, jadi di sini saya akan mencoba untuk select anggotanya, tabel anggotanya. Coba. Oke. Di sini ada kode anggota, nama lengkap, prodi, alamat, dan status anggotanya. Kiano itu manajemen itu Kawangu, dia aktif. Budi Handri, Jackson Mikael, Mardianti Timi, Karno Rano, Hartono Kurniawan, Kiano Noi. Itu sesuai dengan permintaan dari Pak. Kemudian kita coba di sini kode buku. Coba. Coba jalankan. Oke, tidak bisa. Oh, select from curriculum. Coba kita select. Oke, kode bukunya itu ada di dalam tabel buku itu, ada kode buku, kode transaksi, jenis transaksi, dan nama buku. 01 itu sistem basis data, 02 itu pemrograman berbasis objek, 03 itu matematika diskrit, 04 itu pengantar teknologi informasi, 05 itu dasar-dasar pemrograman, 06 itu metodologi penelitian TI. Oke. Kita coba di anggota. Kita coba jalankan. Ya, di anggota ini ada kode anggota, kode transaksi, jenis transaksi, dan nama lengkap. Bisa dilihat ini lengkap, ada Kiano, Budi, Jackson, Mardianti, Karno, Hartono, Kurniawan, dan Kiano Noi. Kemudian kita mencoba untuk select kode buku, select data buku. Kita coba. Ini muncul, kita coba pakai
select from kita coba jalankan. Iya, select from buku ini ada sistem basis data Erlangga, pemrograman berbasis objek, Intan Pariwara, matematika disipliner Bidang Andi, pengantar teknologi informasi Gramedia, kemudian dasar-dasar pemrograman itu Falcon, metodologi itu Grasindo. Kemudian kita mencoba untuk select anggota. Oke, select anggota. Ada tabel kode anggota, kode transaksi, jenis transaksi, dan nama lengkap sama seperti di atas. Kita akan mengambil datanya dengan kita select bintang from anggota di koma. Kita coba jalankan. Oke. Di dalam tabel anggota ini ada kode anggota, ada juga nama lengkap, dan juga prodi, alamat, dan status anggota. Itu ini ada nama lengkapnya ya, manajemen. Jadi ini merupakan database dari perpustakaan. Kemudian saya akan menghapus database ini. Oke. Database pun sudah dihapus. Demikian video dari saya yang telah saya penuhi untuk pemenuhan tugas untuk pemenuhan UAS mata kuliah sistem basis data. Terima kasih.